Nuɛri kɔrɔdiɛn kiɛ Nuer community. So a jɛn bi ruac thin walɛ. Min dɔ̱ŋ dara ɣɔn nɛ ŋuci kɛn mat piny ɔ kɔŋ la plan dɛn ɔ kɛ kɔr malä. So tɔtɔ gɔn jɛ banɛ kɛ guic math. Muɔr mi bäkɛ raar lɔŋ ɣöö nɛnɛ banɛ jɛ dhil ŋa̱c gua̱n nɛnɛ a mal ɛnɛ mɛ kiɛ ciɛ mal. Kä mi ciɛ mal ɛŋu la plan dan kɛ kɔrɛ mi jɛ jɔc ko ciɛ mal. The next ko ciɛ mal ɛŋu banɛ lɛl ɔ. Kɔn i̱ ti la Nuɛri. Kɔn jɛ käp nɛnɛ. Kɔn i̱ ji̱ bɛn dɔ̱k kɔn ciɛɛr nɛnɛ kɔn jek which is wee jɛ. Ni di ciɛɛr dak dak kɔn luäk. Ci mal jɛ bɛn rup rup ɛlɔ̱ŋ. Diɛw jɛ ko̱ri ci bɛn nɛnɛ kiɛ ko̱ri ci romɛ. Kɛn mɛn di̱t inɔ kä Gambɛlɛ. Kä kɛn mɛn tuɔɔk rɛy Gambɛlɛ wä nɛnɛ bi nɛy ti ŋuan ti ciɛ tɔ̱tɔ̱ bikɛ li̱w. Kui̱ni diaal kui̱ bär mɛn kui̱ Nuɔrɛ. That's the first time bi na rɔɔd in näk kɛ jɛ näk mi di̱t mi ciɛ jɛ nɔmɔ. Cɛn la nɔ nɛnɛ nɛy diaal ca näk kui̱nikiɛn. Kä ta̱a̱ nak kɛ nak kɛ nak kɛ nan wän kiɛ ta̱a̱ bäkɛ lian ni wän rɛy Gambɛl. So ci jɛn luɔt ɛmɔ luɔt ni kɛ li̱wdɛ ta̱a̱ li̱w kɛ na rɛy Gambɛl ni wän. Kɛn ta̱a̱ ci ben tek ko̱r mɛ mɛ li̱w kɛ na te gɛt dɛk mi di̱i̱t. So mi ku kɔn ben kä mɛ ci tuɔɔkɛ. Go̱o̱rɛ jɛ nɛnɛ banɛ kɔ kɔn Nuɛri ni ciaŋ kiɛ yɛn Nuɛri diaal te kä Ethiopia kɛ lo̱ mi ci mal te ben la kɔn accept kɛ lɔc kɛl. Kä la ben a nak ni kɔn nyɔk. So ti mi go̱o̱rɛ banɛ rɔ̱dan thiec kɛ jɛ kä banɛ ŋa̱c. Mi cɛ ku jɔɔc i̱ ciɛ mal ɛŋu la step ɛ dɔŋ kä kɔn. Ya thiec rɔɔdu kɛ jɛ nɔnɔ. Nɛmɛ go̱rɛ jɛ biɛ ŋa̱c agua kä biɛ rɔɔdɛ i̱ luacdu kiɛ bɛ rɔɔdɛ i̱ tɛɛkädu biɛ ŋa̱c agua nɛmɛ a mal kiɛ ciɛ mal. Ɛŋu la thuɔk ɛŋu cɛ thuɔk. Okay. Min go̱rɛ lar yɛ nɛmɛ ciɛ mal. Nɛmɛ ciɛ mal. Yɛ lar mɛn nhɔk man di̱tɛ kɛ jɛ nɛnɛ bɛ ji̱ federal cɔl kɛ pɛth bɛ mal bɛ jakä bä. Ŋäc yɛn ɛ yɛn diaal ɣöö nɛnɛ ɛ jɛn the first time kɛ ba ko̱r ba päl kɛ juɔk kɛl kɛ li̱w bi na nyieny kä Gambɛlɛ ɛ bɛ kɛn ɛ bɛ kɛn thilɛ kumɛ mi kɛn action kɛ pɛth. Kɛn mɛn tuɔɔk kä Gambɛl bɛ mɛjamɛrɛ gi zeni tɛsɛmba. So mi ku kɔn guic ɛn ɣöö nɛnɛ ca kɔn pal ko̱r kɛ juɔk kɛɛliw. Kä cɛ ben jɔɔc ko̱r nɛnɛ ca mal ben nhɔk kɛ cäŋ kɛl. Ji̱ ram ɔ pɛli di yɛ guic i̱ thuɔk i̱ mal. La nɛy ti a walɛ ŋuɔ̱t a thol kɛn yio̱w mɛn i̱ walɛ bä ŋuɔ̱t a thol kɛn yio̱w. Dee diɛn kɛn jiɛn dee diɛn ci kɛn a woc rɛy lɛ̈ a cieŋ thi̱n wän ci kɛn a lath rɛy ruɔ̱k guamä dɔ̱ŋ. But guamä ni kɛn kɛn ciötdɛ kɛn kɛn a mention gua̱th a duɔl kɛn thi̱n. Ci kɛn a lath kä a nun place mi ŋäcɛ kɛn kärɔ̱diɛn but bä cop thi̱n bä. Whatever ci kɛn lath ni ci kɛn lath ni ba dhil ŋa̱c a wä nyik tëë ni kɛn. That's the matter of time. But the point Dec diɛn ɛn dɔ̱ŋ cɔal lɔc ci ri kɛn diaal kɛn jiɛn rɛy wec kä Gambɛl. Dec diɛn kɔ kɛn jiɛn rɛy wec kä Gambɛl. Ji̱ ram cɔal i̱ Nuäär mɔ kiɛ ji̱ ram te kä Gambɛl ɔ ŋäth yɛ thok nɔmɔ mal. That's the question. Thilɛ mal mi te thi̱n. Mal bek ŋu kiɛ cɔal kɛ jɛ ŋu kɛ pɛth. Mëë cɛ jɔɔc nɛn ci kɛn a näk thar pa̱a̱m. Mëë cɛ jɔɔc nɛn ci nɛy ni ŋuan ci kɛn li̱w. Kɛn kɛn nambärɛ ci li̱w kä kɛn kɛn a ŋa̱c. Copdiɛn mëë cikɛ cop. Nɛn kɛ rɔ̱diɛn, guicdiɛn kɛ rɔ̱diɛn kɛn ɣöö nɛn ga̱rɛ. Kä mëë ci nɛy ni ŋuan duɔth kä kɔn. Kɛn kɛn expect nɛn mëë wä kɛn nɛn te nɛy bi li̱w kä kɛ. Kɛ ram mi mäth mi ci ni ciɛŋ la rɔɔd a rial kɛ cɛ jak guic ɛ number mi ci number ci li̱w kä kɛ. Dee tuɔɔk. So cɛ jɔɔc ko̱n nɛnɛ mɛ cikɛ wä ci number mi kɛn kɛn expect nɛnɛ dee duɔth cɛ duɔth kä kɛ. Mɛ ci number mɔ cɛ duɔth. Ci kɛ rɔɔd in thiec ko̱n nɛnɛ number mɛ cɛ duɔth kä kɔn how? Kä ca kɔn näk ni kɛ nhiam ŋot ɛ kɔn tekɛ kisara mɔ thil mi ci kɔn luɔ̱ŋ ni lät kɔn. Lɔc ci ri ca bi luɔc jɔk. Nɛy ti canɛ kɛ nyuɔth lesson. Kɛ kɔn in dee ci wä ci kɛn rial kä kɔn in dee kɛ wä ki täŋ dee kɛn thar bam nyɔk yɔn mac. Ci kɛn rial kä kɔn in dee kɛn nyuur dee kɛn thar pam dee kɛn nyɔk mi yɔr kɛn mac. Liɛŋɛ jɛ gua a te ji̱th dun nɔmɔ. Latdɛ jɛ yɛ kɔ bä te rɛy ji̱th dun ŋa̱cɛ jɛ bia par wecɛ tɛ. Lak lɔc la jiäkä cäŋ ci lɔcdä jiäk ci lɔcdä cɛ jiath but ca guic kɔn nɛnɛ. Ti̱ti̱ kɛ sensitive nɛ. At least the community jɛ liŋ. Cɛ guic yɔ cɛ rɔɔd bi luäk kɛ bɛ ku guic la jɛn. La kɔn a kɔn ca wän tëëkɛ mec ti kap kɛ tëëkɛ ti tetdɛ. Ɛn raan a tɔŋdɛ tɔwä kuacɛ jɛ bɛ tɔw thi̱n. Ko̱r ŋotdɛ känɛ thok. So nɛ ti mëë ci dee cɛ wä kɛ cäŋ i̱ cɛ jɔɔc go̱o̱n nɛn ci kɛn dee jɛ yuan mac. Cikɛ yi̱th kɛ kɛ cikɛ rɔ̱diɛn däk kä dɔɔr. Cikɛ rɔ̱diɛn woc kɛ lɛ ŋa̱c kɛ jɛ wä nɛn dee kɛ jek thi̱n. Cikɛ rɔ̱diɛn tɔw guam cikɛ rɔ̱diɛn tɔw thi̱n. Lakin ci kɛn rial kä kɔn ɛn bi kɛn action dɔŋ nyɔk naŋ mi ci thar pam kä ba kɛn kɛm ni. Kɛn guäth ci kɛn jek ɣän ɛn bi cak luaar. But the target ci wä kɛ juɔk mi ɛ thar pam kɛn dee kɛn luɔc ɛ nyɔk. Mi jɛ jɔɔc cikɛ rɔ̱ ni luäk ci kɛn guic kɔn ɛn thɛ ni ti cikɛ rɔ̱ ni rial kä. Ci kɛn guic kɔn nɛnɛ bi kɛn action dhil naŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ca bi ŋa̱c kɛ jɛ nɛnɛ bi kɛn action naŋ kɛ jɛ nɛy. Ban ŋuɔ̱t ban cop thi̱n kɛ ŋuɔ̱t tɔ kɔn kɛ. Cieŋɛ mɛ ba kɔn nak kul näk kɛ bak dɛ cä ruac kɛ yɛ ca lat yɛ ɣän nɛnɛ nɛy ti run bikɛ ben kɛ yɛ muɔl rial rɔ̱dun kä cuay nin kap a guath. Dɔ̱ŋ ci wun yɛn i̱ yɛn ci tha̱a̱ŋdun mi lät kɛn ɣän lat. So ci lia̱a̱ mi di̱t cɛ tuɔɔk kä ci lia̱a̱ cɛ ben. Ok, jɛ nɛn ɛ mal ca nööŋɛ. Jɛ nɛn yɛn kɛ na lat kɛ cap yɛn kɛ na ci mal cɛ ben. Mɛn mi ciet ɛ di nyɔk jiök cu nin. Thilɛ mal. La guap bia kulɛ ŋa̱c thilɛ mal kɛ jɛ. Ɛ kɛ loc lätni. Bia kulɛ liŋ mi bi tuɔɔk kä kua̱r kɔn. Ca lat diɔ̱k jɛ ca lat kɛ pɛth diɔ̱k kiɛ pɛth ŋuan tɛ. Wä ni ti tekɛ plan ko bikɛ ram mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi dee kɔn wiɛk kɛ jɛ kiɛ dee rɔ ran jiɛth kɛ jɛ bikɛ nɛ nɛk. Definitely jɛn ɛ te thi̱n kä jɛn plan ɛ te thi̱n ɛ te. Kä jɛn ɛ dul kɛn ɛ yio̱w ni ciaŋ kɔn ɛnɛ bikɛ ram kɛl mi bi rɔɔdɛ suicide mi bi jɔc kɔn ɛnɛ bɛ ran nɛk cäŋ ba yiɛn. Kä bi kɛn ɛ go̱r ɛ ba lony cɛ rɛ ciɛ mɛ ca wut ɛ cual ɛ duɔth cuat. Ca näk. Ca nay te ciɛ näk ca kɛ käp ca kɛ yiɛn ca kɛ kum kɛ run jɛn da̱ŋ rɛwni kä cua kɛ lony ɛ nyɔk kɛn diaal. The same thing jɛn ɛ bi tuɔɔk. Ni dee näk ɛn ca kɛ käp. Kɛn ca kɛ lony ɛ nyɔk. Ti jɛn ɛ yɛn diaal. Mëë ci kɛn kɛ rɛy a duɔth cuat ci kɛn ɛ näk kä ca kɛ kum ca kɛ moc kɛ run ti 20 years in jail. Kä cua kɛ luny, the same thing, ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p bi go̱o̱r kɛnɛ bi kɛnɛ lɛl. So advantage diɛn ɣöö nɛnɛ kam tɔ kɔn kä system ɣöö canɛ mi di̱i̱t mi bi lɔc Nuäärɛ bi yar canɛ jɛ lat. Mɛn go̱o̱rä kual lar yɛ yɛn Nuäär community kɛɛliw. Kɛ thaak ɛmɛ te ci federal government cɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱ nɛnɛ ɛ ŋa̱t tekɛ duerä. Cɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱ nɛnɛ ɛ ŋa̱t la kiɛlɛ. Cɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱ nɛnɛ ɛ ŋa̱ni näk nath ɔ. Ko̱nɔ kɔ cɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱ nɛnɛ nɛy ti näk nath kɛ ŋa̱ni. Wanɛ jɛ ko̱n nɛ muɔc jɛ kɛ gua̱a̱th mɛ bɛ lat bä bɛ lat kɛ jɛ. Mi cɛ jiök lɛl nɛ mɛn ɛn ɔnɔ kɔ biɛ lɛl. Kɔ nowadays ci kɛn lat ci kɛn ka̱n. Pär ci cia nɛn mɛ ci kɛn wä kɛn bär käp ci bär yuanɛ kɛ mac. Ci kɛn cɛ cu jɔɔc la thuɔk ɣɔn nɛ ti kɛ killer nɛ ti kɛ terrorist ni la thuɔk. That's jɛn lɛt kɛn. Ci kɛn cu prove kɔn nɛ ci kɛn deni cu näk. Tɛ jɔɔc nɛ kɛn nɛ di tekɛ dueer la thuɔk. Ɔkɛ kɔn go̱r kɔn banɛ lat mi ciɛ jɛn ɛmɔ. Ci kɔn go̱r banɛ lat. So mi go̱r ruac thin wal ɛlɔŋ. Wunɛ nɛ ko̱r jathin. A ŋut a wä ji̱thidu ko̱r jathin ba nyɔk lucɛ. Mi tëëkɛ nɛɛkun kiɛ kuarkun ti la ya jiök thilɛ ko̱r. Thil ci na nyieny ci na bi nyieny. Ram ɔ kaŋ ni rɔ kɛ tëkdu. Thilɛ thuɔk. Canɛ jɛ guic ca kɔn kaŋ kädɛ. Mëë cia lämi thuc cɛ ben. Ci Nuɔ̱ɔ̱r diaal ci kɛn accept ci kɛn nhɔk ko̱n nɛ. Thilɛ ko̱r ba tɛr. Banɛ jɛ banɛ lämi thuk banɛ jɛ welcome kɛnɛ Doctor Gatluak Ruɔ̱n kɛl bi kɛn ko̱r tok. Ci kɛn ŋa näk ci kɛn astamari duɔth cuɔt ci kɛn näk right away. Mëë ca mal ca nhɔk cu kɛ ran nyɔk ɛ näk. Cu kɛ ran nyɔk ɛ näk, näk kɛ na. Cu na wä ni kä 36. Kä kan kɛ col, cäŋ ram kɛl mi ca col kɛ kɛ. Mi ca näk thilɛ jɛ. Ɛ tɛ jɛ nɛ. Ca mal nyɔk ɛ nööni. Ba nyɔk ɛ näk ni yɛ nyɔk. Ŋa̱thɛ jɛ gua, ɛ jɛn ɛ bi tuɔɔk. Ŋa̱thɛ jɛ gua, ɛ jɛn ɛ lɛ rɔɔdɛ tɛk kɛ thak mɛ. Team Luɔcri, ɛ kɛn mission diɛn kɛn ɛ thok. Bikɛ jiɛn ci kɛn action mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ci kɛn ɛ naŋ. Ɛ tɛmɛn ci tuɔɔk ɣöö nɛnɛ mɛ gaŋ kɛ piny mɛn mi ciɛ tɛ ci differences mi di̱i̱t cɛ tuɔɔk kamdiɛn kɛn bär raar kɛ bär rupɛn. Ci bär raar ci kɛn guic kɛ ɣöö nɛnɛ kɛn yar kɛ ni kumɛdiɛn. So no way ci kɛn bɛ accept. Ŋaŋ nɔmɔ ci tuɔɔk kamdiɛn ɔ cakɛ jak ɣöö nɛnɛ bi lat lät kɛn bɛ delay math. Ba ni ciaŋ ŋa̱th jɛ ɣöö nɛ ti kɛn ni di la ma ni ciaŋ ci kɛn ciɛ nuɔrɛ. Ɛn tɛm bi kɛn decision mat kɛ jɛ mɔ bi kɛn action bi kɛn ɛ dhil lath. Ban mɛ kualɛ lar yɛ yɛn i̱ dial tekɛ warda ni Tharpaŋ, Makɔt, wäkɛ Larɛ, a wäni Pul Dɛŋ, a wäni Winith, wi̱dun a te jiɛnä. Wäni Nuääri wi̱dun a te jiɛnä. Nɛy ti ci kɛn rialikä la thuɔk ɣöö nɛnɛ bi kɛn nyieny kɛ kɔn. Dhɔkdɛ ram mi kɛn ɣöö lɔcdɛ la thuɔk nɛnɛ ram ɛ gua̱n tɛɛrä. Mi dhɔkdiɛ ram mi ci jɛn ɛmɔ guic yɛ la thuɔk nɛnɛ ram ɛ ci gua̱n tɛɛrä. Jɛn ci ram ɛ bi li̱w kä jɛn ci ram ɛ bi riɛŋ ŋal jɛ kɛ pɛth kɛ guic yɛ ram ɔ nɛnɛ ci gua̱n tɛɛrä. Mɛn go̱o̱rä lar yɛ jɛ nɛ. Raan dun ɛ tɔ̱ kua jɛ jɛ kɛ tɔ̱ jɛ thuŋ. Kamɛ kɛn federal kɛn lo̱c jɔkɔ tɔ̱ nyinkun. A kä te guɔth ɛ tekɛn thi̱n. Ŋa̱th jɛ gua̱a̱ nɛnɛ bɛ dhil tuɔɔk nyɔk ɣöö nɛnɛ bi kɛn action mi ci rɔɔdɛ lot bi kɛn dhil lat. Kä go̱o̱r kɛn lät kɛn action mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ guic kɛn jɛ nɛn duŋ ma kɔɔri mi thil lot ɛlɔ̱ŋ. Lat kɛn jɛ ci thil mi ci kɛn cak lan jɛ. A bɛl kɛ rɔɔdiɛn ɛlɔ̱ŋ nɛnɛ ni ci li̱w ci kɛn dee li̱w. Kɛn ci kɛn plan jɛ. Plan diɛn ɣöö nɛnɛ nɛy Nuäär näk, nɛy Nuäär näk, nɛy Nuäär näk, wulɛ, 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 nɛy Nuäär näk. That's it. A jɛn tëk te rɛy cärdiɛn kä jɛn te wi̱i̱diɛn ni ciaŋ wär kɛn cäŋ dɛr ɣöö nɛnɛ ɛ nɛy Nuäär näk. Thil mi dɔ̱ŋ ti kui̱c mi gɔlä. Nɛmɛ Go̱rɛ jɛ bä wä rɛy jiäth dun ni gua kä go̱rɛ jɛ bia liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ bia rɔ pal piny kɛ. Ruacdä mi dɔ̱ŋ wek kä kua̱r ti la kua̱r nuɔ̱ɔ̱rɛ. So ci ruac kɛ kui̱dun cäŋ cɛ jiök ɣaran run kɔ bia run mat. La kumɛ yat kumɛ ŋa̱t kumɛ Biltsigana la Prosperity Party. Ɔrɔ kɔn kɛ dup ti ŋuan. Diɛ mi cia buɔk dɔ cia kuɛn cia Ege Mengist kiɛ ŋuɔ̱t Ethiopia kɛ lo cia kɛ kuɛn. La kumɛ Ethiopia ɔrɔ kɔn kɛ dup ti ŋuan. Ɔrɔ kɔn kɛ dup ti ŋuan alɔŋ. Ti jɔɔc a go̱o̱n ɛn kumɛ ni mɛ ca buɔk dɔ ca duec a gɔaa ni kɛ kui̱ nuɔ̱ɔ̱rɛ pa̱ny. Mɛn go̱o̱rä dee ku la̱r yɛ jɛ nɛ. Mat a te rɛydun. Mat a te rɛydun. La mɛn a wi̱cda yic ɛlɔ̱ŋ. Ji̱n mi ɛ ji̱n kuäär kä wi̱i̱ gua̱a̱mɔni wi̱i̱ wi̱i̱ kuaŋ kɛ kui̱ nuääri. Kä bi jɔɔc kä ɣöö nɛnɛ bi nuääri bi kɔ kuak. Lom ina kä bär. Gɔɔnyi dee muɔɔr. Kä ram ci ji̱ dee päl run. Mi ci lar nɛnɛ nɛmɛ ɛ ŋak, nɛmɛ ɛ ŋak, nɛmɛ ɛ ŋak. A duɔ̱ɔ̱p mi di yɛ go̱o̱r nɛnɛ wi̱i̱ dee muɔɔr gɔny kä jɛ. La ŋäc yɛn a ci ni ti ŋuan cik ruec cik wä kuäärä. Ci ni ti ŋuan cikɛ bä raar. But ci permanent ɛn ɣöö nɛnɛ bi te wi̱i̱ kuam. Kɛ pek mi bäärä bɛ kɛn ci bä raar wi̱i̱ kuam. Ŋa̱thä jɛ nɔmɔ mi la tuɔk. Min go̱o̱rä lar yɛ wä nɛnɛ ba yɛ thoŋ ran soon. Yɛn ɛ la kuar kɛ kɛp nɛnɛ mi gui yɛn ɛ la mi thil luɔt. Ci ma wä nɛnɛ mɛrɛ janɛ mɔ lat kɛn bä bɛ ifa lat kɛn la thuɔk wä nɛnɛ mi nɛ ran dhin nɛk mi la kuäär mi di̱i̱t. Mi nɛ nɛk thuɔk muk tɛ bä dɛ. Cia liŋ bä kɛ ji̱thun. Lät kɛn video ni bä. Wär kɛn cäŋ dɛr. Mal janikɛ. So mi kual a go̱r lar yɛ jɛ nɛ kɔ ŋäc kɔn nɛ thilɛ mal. Kɛ ŋäc kɔn nuɔ̱ɔ̱ri la kɛ rɔ̱diɛn luäŋ a luäk. Go̱r jɛ bia lat federal government kɛn ni jiɛn. Ɛn gar te wi̱i̱ kuam bia dhil jiök gua̱n nɛnɛ kɔn ci nɛ nhɔk ɣöö nɛnɛ ci nɛ mal ci nɛ nhɔk kɔn nuɔ̱ɔ̱rä. Kɔ ŋa̱th jɛ gua̱n ɛn cä ya muc na päth diɔk. Ci päth diɔk ci kɛn dee wä. Ci kɛn dee thuɔk. A kan kɔn näk ɛ bɛr kiɛ thil ram ci bar ɛ näk ɛ kɔn. Das mi ŋa̱c kɛ ni yɛ kɛ jɛ la thuɔk mi diɛ. Kɔ plan ni nɔ nɛnɛ mi kan nuɔr näk cɛn bi niɛn. Right? Mi kan nuɔr näk cɛn bi niɛn. Ko nɔ kan nuɔr näk cɛn bi niɛn. Go̱o̱rɛ jɛ nɛnɛ ji̱n puɔ̱nydu ɔ bi rɔɔdu gaŋ responsibility du tëë rɛy tɛkɛ du. Tëë kɛ ji̱ tɛ tɛkɛ ram dɔ̱ŋ. Mɛ dɔ̱ŋ kɔn a kɔn rɔɔdan ti nöŋ ruanyni ti cia thuɔɔk. Okay. Mi kan duɔr fil nɛnɛ ba lat kiɛ mi cɛ duɔr guic la thuɔk nɛnɛ mi duɔr rɛc biɛ nyɔɔt cɛn ba raar kɛ jɛ cɛn dee ba raar bɛ yɛ ben jiök nɛmɛ tɛnɛ. But mi ba lar yɛ thilɛ mal. Yɛn i̱ kaŋ naan ɔ ti mal ti thi̱n thilɛ mal. Okay. Kuanɛ jɛ guic mi mal mi ti thi̱n. Yɛn i̱ ci wä kä lar pan, yɛn i̱ ci wä kä itäŋ pan. A buɔl ciɛ nɛn ŋuɔ̱n a thi̱n. Kukɛ lɛ wä mi no̱o̱ŋ kɛn na mäth ni kɛl kɛɛl. Kɛ nɛy diaal kakä iley kɛn diaal tuel gɔr mi nan cin cikɛ rɔ dieth thi̱n ɔ kakä iley thaŋ kɛn kakä a buɔp ɔ cin gat kiɛn kɛn diaal ci kɛn kɛ woc wi̱ni kɛn diaal tɔ. Ɔ kä mi kɛn nɛy diaal woc wi̱ni kɛn diaal tɔ mal janikɛ. Ɛ mal mi liip yɛn ɛmɔ nɛnɛ tëëkɛ mal mi te thi̱n. Guic yɛn ɛnɛ ci mal i̱ mal i̱ cɛ ben. Ɔ kui̱ yɛn celebrate. So tha̱a̱ŋdun guɛcɛ. Mal thilɛ jɛ. Mal cɛ te thi̱n. Ba nyɔk luc yɛ mal thilɛ jɛ. So yɛn Nuer community kɔ ŋäc yɛn ci kuarkun ci kɛn yɛ pel ci kɛn go̱o̱r bi kɛn nyuɔth dhon nɛ. Mal thilɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ cäŋ ci ma wä bi lat kɛ telephone. Diɛ la raandu mal thilɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p da kam dun dee cop ni di kɔŋ te ni di kɔŋ thin bä. Ti dee ma dee wä la dɔ̱ŋ nɛ mal thilɛ jɛ la thuɔk kɛ dup ti go̱o̱r ti dee la community. Tekɛn thin. So ca kulɛ go̱o̱r ɣän nɛ mɔ bɛ jɔɔc kɔn nɛ ba la di mal thilɛ jɛ. Konɔ yɛn i̱ diaal di la kut mi thilɛ dic mi rɔ̱ŋ mi ca i̱ moc kɛ patrol mi te nhiam. Ɣɔnɛ jɛ konɛ ni dee yɛn kut dee yɛn limit mɛth mi ti dhɔra mi te kudu di mith kudu mɛn mi ca ŋäth guanɛ ni ci mal ci ben kiɛ mi ni mi ci dee diɛn mɔ ni mi ci kɛn nööŋ ni cɛ loc jɔk. Kɛ wäth kɛn diaal kɛn ci dɔth guam mi thil kɛ wäth kɔŋ ci dɔth cɛ kɛ thuk. Latdɛ jɛ yɛ la wi̱i̱ mi a rɛy bär. Di̱i̱ni jɛn lɔŋ kɛ wi̱i̱ a te kɔn thin. Ŋut a lo̱k lɔcdiɛn lo̱k lɔcdiɛn lɔŋ kɛ wi̱i̱ kɛn lɔŋ kɛ wi̱i̱ mi di̱i̱t. Jɛ kɛn ɛ bɛc lɔŋ. Ba do̱ raan ram mi bɛc bɛc mi ci a go̱o̱r nɛ nɛ bɛ riɛk kɛ bɛ nyuɔth ram mi dɔ̱ŋ. La ca go̱o̱rɛ nɛnɛ bɛ raan bɛ tɔw cɛ a go̱o̱rɛ nɛnɛ bɛ jɔɔc nɛnɛ tëëk mi ci tuɔɔk kɛ jɛ. Konɔ mi bakɛ jɛ raar wä nɛnɛ mal thilɛ jɛ. Okay. Just pay attention. Pɛl kɛ ni ji̱, ji̱n dämaarä mɔ, ji̱n nyimaarä mɔ, ji̱n gua̱a̱rä mɔ, ji̱n maarä mɔ. Ɣöö nɛnɛ te mal thi̱n ɛ kumɛ federal government ɛ yɛ ku promise. A kuɛ lar la thok Makä, Gatluakä, Cuɔlä, mal ca thi̱n. Nɛ kun cak bi lɛ näk nyɔk mi wakä näk bi nɛnɛ mi lɛl nɛnɛ. Yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri wi̱i̱ yɛn bärä näkä mi ni yir mi jam mi naŋ yɛ. Mi kɛn federal government kui̱ piny nɔnɔ jɛ nɔnɔ ni mal thilɛ jɛ. So which is at least dee kulɛ jɔɔc kɔn ni bɛ kɛn tekɛ action mi dee kɛn la dee bär dee kulɛ dual dee kulɛ kui̱ jɛ ni okay ni iti nɔ. Wi̱ni ni mi lɛl ni ni bɛ dhil tuɔk la thok ni dual ni action mi ci rɔ luth kulɛ. So mi go̱o̱rä lar yɛ ɣöö mal thilɛ jɛ. Mɛn dɔ̱ŋ riet juak dee wä kä yɛn ji̱ Makɔt. Ŋäc kɔn ɛmɛn ci tuɔɔk ɛ jiath luac mi di̱t ciɛn. Ba nana rɔ̱diɛn ruut kä la yɛn rɔ̱dun päl piny. But kä dee yɛn ɣɔn kɔn nɛ kuaŋ dee thal pam dee yɛn kap cuɔ̱ŋ ɛmɛn mi ci mal cɛ ben. La target di̱t lɔŋ tëëk yɛ. Kä duɔp tëëk yɛ kɛ jɛ wä nɛ go̱r kɛn ɛ mun dan lɔŋ lɔŋ lɔŋ. Kä jiɛn dun guadan. Mɛn than a thia lo̱k ɣän ti guic ti a guic ɛn ci kɛn te ko̱r dee kɛ jiɛn thin bä run. Dee lɔnh rɔɔdɛ nɔ ko̱r. Ko̱nɔ jiɛndun cɛ guakä Nuääri diaal kä cɛ guakä Nuäär community. Kä kɛn kɔn ran min ba̱ny mun ni wal la ba̱ny kɛn kɔn mun. Kɛn kɔn ran min ba̱ny gua̱a̱th la gua̱a̱th cieŋ mi mat yɛn iran mi jɔr bi dual kɛ jɛ bi rɔɔd bar kɛ jɛ la bar ni rɔɔdɛ la jɛn. Kap rɔɔdun bum. But kɔŋ te thar pam kɛ liw a kap kɛ cuɔ̱ŋ. Ɛ na te gäŋ. Whatever ci mal ben kɛn ben. Ɛ na te gäŋ. Ɛ na te gäŋ. Nɛy diaal ɛ kɛ tekɛ dɔɔri. Gua̱n di̱ni gua̱ni kɔn mɛni babani kɔn jɛ kɔn nɛnɛ bia gat ja kɔn nɛnɛ ci kɛn bi niɛn. Ɛ kɛn lap ɛ stand by anytime. So kɔnɔ ɛŋu kä ŋu la mak ni kɔn ci kɔn amɛ. Kä mi jɔɔc kɔn bi kɛn kɔn mak tekɛ plan kɔ bi kɛn kɔn mak. Ɛŋu la step, ɛŋu la next step. So ba pal yɛ. So thil mi go̱rɛ bä lar thin. Mi jɔɔc kɔn ni la mak ni kɔn. Okay. Ba ben maŋ kɔn nyuurɛ nyɔk. Ya luɔcɛ kä ruɔdun. Mi jɔɔcɛ kɔn ni bäk ni kɛn bikɛn a ben mak. Ba mak ni kɔn ciɛŋ. Ɛŋu bi latdɔ? Kä ŋu la next step. La mi gui yɛn Mɛrkɛm ca yieth kɛ na rɛy wecdɛ. La wa yieth kɛ na dee wecdu. Mi ŋäc jɛ go̱o̱ri yɛ kɛ go̱o̱ri ji̱. La kap in rɔɔdɛ kɛ kuakɛ bä yieth kɛ na wecdu. Duɔ̱p la yieth na wecdɛ wä cɛ go̱o̱r tëëk raan mi bi liw. Cɛ go̱o̱r nɛn tëëk raan mi bi riɛk jek. Cɛ go̱o̱r nɛn tëëk gat mi bi cuc. Cɛ go̱o̱r nɛn tëëk riɛk mi bi ciek kɛ gat. Kɛ ram civilian baŋ mi bi jek. Bɛ jiɛn bɛ rɔ kap kɛ kuak bɛ wä nyieny kɛ na dee wecdɛ. Kɛnɛ ti mi bäkɛn. A bäkɛn bi kɛn ti ben maak. Ɣöö ŋäc kɛn ɛn ɛ dɔw kɛɛliw bɛ gat dhil näk, bɛ cieŋ näk, bɛ man di̱t näk, ɛn raan bɛ näk. Ko̱nɔ nɛy diaal ti kɛn diaal. Ŋäc kɛn ɛ gua̱n ɛn ɛ ko̱r bi kɛn kap ci kɛn ɛ naŋ rɛy gankun ɣöö bia li̱w thi̱n. Okay. Ca kɔn ɛn ɛ bɛ ko̱r ba tɛr rɛy gankɔn. Jɛn ta̱a̱ ca do̱r nuɔ̱ɔ̱ri ca cak kä jɛ ba ma̱a̱k kɛ ni ji̱n ciaŋ. Ɛŋi̱ ji̱ duɔ̱ɔ̱p. Ba ma̱a̱k kɛ ni ji̱n ciaŋ rɛy ganku. Kä jɔɔcɛ kɛ ɣöö raan bɛ ben kä ji̱. So mi jɔɔcɛ kɛ ɣöö nɛnɛ ca bɛ ma̱a̱k kɛ ni ji̱n ciaŋ. Just try to think. Try to think. And instead of nɛnɛ ba na ben nyieny dhɔru. Aŋi̱ jɛ na kathin. Bɛ jɛ lɔŋ kɛ ɣöö nɛnɛ bi mi ciɛ number 12. But anyway, ŋa̱th jɛ ta̱a̱ kɛl kɛ yɛ. Whenever ɛn step ci kɛn naŋ mi kɛn niɛn ɛn la dɔŋ te mi ci tuɔŋ ɛn kä ŋa̱th jɛ bia liŋ. Cɛŋ ci lɔcdɛ jɛ jiath, ci lɔcdɛ jɛ jiɛk kɛ ɣöö nɛnɛ, you know, sometimes la lɔc ran la jiɛk mi guic duɔr mi dee tuɔk mi dɔŋ. Ɣöö nɛ ti mi kin kɛ nyuɔth lesson cɛ i̱ bi päl cɛ rɛ ci ram mi ci ji̱ woc mi la dɔp ni ji̱n cɛŋ la guur ji̱ kɛ ɣöö nɛnɛ. Cɛ ji̱ puɔt. So ram mi kin i̱ puɔt ɛ kɛn kɔn ɔ loc ɛ bi kɛn ɛ ŋa̱c ɛ gua̱ bikɛ wiɛk ɛ mɛr ɛ bi kɛn ɛ guic nɛ ti thuɔk nɛnɛ ci kɛn ko̱r alɔŋ ɛ. Wuni ci kɛn kɔn bi päl. Ci kɛn kɔn bi päl. Bi kɛn kɔn päl ɛ ci kɛn ɛ ŋa̱c ɛ gua̱ nɛnɛ nɛ ti ɛ la kɛn a nyun mi luɔk la thuɔk. Kä ko̱r in jiɛpɛ. Jɛn bɛ kunɛ kul liŋ. Nɛ mɛ te ci ko̱r. A jɛn na de taw taw dee darɔ dee diɔk bi na rɔ bar. Duŋ cɛ ku rum rum dee na ci na ben kɛ jɛ la cɛ rum la thuɔk. Maybe they can understand wan nuɔri kɛ ni ti tɛdɛ. Maybe they can ŋa̱c wan nuɔri kɛ ni ti pekɛ dɛ. Kono mal thilɛ jɛ. Mal thilɛ jɛ. La nɛ ti ɛn ɛ thaak däk bi ɣän bi kɛn ben kɛ jɛ mɔnɛ. I don't care. Mɛrɛ jak inya. Yɛ thim, yɛ thim. Lat kɛnɛ nikä, ami lat kɛnɛ piny muɔ̱ɔ̱n. Dɔ̱ŋ cɛnɛ bi jɛk. Kiɛ lat kɛnɛ kɛ thaak yɛn yɛn kɛ kɔ thaak ni kɔn guackɛ. But actually gua̱a̱ tuɔɔk ti diaal thi̱n, gua̱a̱ te motorian thi̱n kɛ li̱w, gua̱a̱ te engine thi̱n, a jɛn gua̱a̱. Ni thaak bi kɛn a ko̱r kɛ jɛ mɛ, ni thaak bi kɛn ti diaal lɛl kɛ jɛ, la kɛn a lɛl gua̱a̱. Wi̱c thaak ni kɔ kɛl. Jɔɔc a kɔn nɛnɛ ba liŋ. Cäŋ ba liŋ kiɛ cɛn bi liŋ, yɛn diaal, yɛn i̱ di la Nuer community kɛɛliw, be alert. Gaŋ rɔɔdun. Ɛn gua̱t ti thi̱n, ɛn kɔr nɔ ti thi̱n kɛɛliw, gaŋ rɔɔdun. Ɛn kɔr nɔ ti thi̱n kɛɛliw, gaŋ rɔɔdun. Gaŋ rɔɔdun rɛy jal ji̱l kɛ jɛ. Gaŋ rɔɔdu ɛn guam wi̱i̱ thi̱n kɛɛliw. Ŋäthɛ ti kɛ lɛt mi go̱o̱ri camdu kɛ cäŋ dɛɛr. Cä ruac ɛlɔ̱ŋ walɛ kɛ ca guic ci takɛ tɛm tɔt. Kɛn wän la ruac kɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ mi ti guam go̱o̱rä wä thi̱n a go̱o̱rä bä kɛ jur ruɔth kɛ kɛɛl ɛlɔ̱ŋ kɛ ŋuan. So ɛn malic. Dɔ̱ŋ ciaŋ in ruac dämɛ la ruac ɛ pɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ dɔ̱th mi pɛth ɛ. Kä dɔ̱ŋ cä lɛ jany walɛ cä ni go̱o̱rä bä jany ni wä. So mi go̱o̱rä lar yɛ wä nɛnɛ thilɛ mal. Okay. Thilɛ mal. Na ka thi̱n ci kɛ rɔ̱ ni rialikä, thilɛ mal. They try to nɛnɛ kap kɛ na bi lɔc na kulɛ kuac bi kuɔn kulɛ ŋa̱c ni thilɛ kɔn Nuäär la iŋa la pɛl kɛ mi thɛk thɛk. Nuäär la pɛl kɛ mi thɛk thɛk. Jɔɔc ɛ go̱o̱c a kua̱r kɛn i̱ di̱t cakɛ yɛn ɛn te ci lɔcdan cu tɛth. Federal government cɛ mi guɔ lat. Federal government ni mi lɛl ni. Of course. Gua wä yɛn kɛ na. Gua wä yɛn kɛ ram ci duer ci duer. Ci mi jiɛ. Duŋni wä. Ca kɔn bi luäk. Ci jɛ la solution min bi kɔn luäk. Solution bi kɔn luäk ɛŋu? Ɛ thuɔk ɛn bi kɔn ɛ lat kɛ defense, kɛ self defense. Kɔn Nuɛri nya idɛ na la takan. Mani mi dɔ la takan. Tharam ci jiɛn mi ci bär wa taku. Rasa cɔni matu. Bɛ matu bät mangɛt ni malisa cɔala. Tɛrɛ da̱ny bɛ mɛ thum bäth mɛ ŋän nɔ mi mɛ läthu. Duɔ̱p bä kɛ kɛ ba wä luɔc jɔk jɛ. That's it. A jɛn mɛth a thɛk thɛk. Min go̱o̱rɛ lat yɛ kärɔ yɛn wä community nhɔk kɔn mal. Thil mal mi jiäk kä thil mal mi lo̱kɛ, but cua yɛ dhɔŋ kɛ dhɔŋ la yɛn a dhɔŋ jɛn ni ci mal ben. Bia cu jiɛn. So tëëkɛ riet kɛl mi go̱o̱rɛ lar dhɔl a ta̱rac yɛn. Dak ram ni la tekɛ kɔtdɛ ram ni dhɔl a mäth kɛnɛ gua̱a̱rkun kɛl. Yɛn gua̱a̱r Nuääri tin tekɛ nu lɛn yɛn diaal go̱o̱rɛ jɛ bia liŋ jɔw mɛ gɔl. Mi cia liŋ tëëkɛ nyam mi ca näk rɛy bathɛ ni mëë ci kɛn wä bä kɛn ciekɛ ca näk. Ci kɛn kuny piny ko̱n ni gua̱a̱r kiɛ ti la bä. Ci la bä ka tɛrɛ cäŋ kap kɛn nyam kɛl ba naŋ ba dhil näk kɛ näk mi jiäk mi cie nyam ca näk ca nyam ci mëë ca nyam näk kɛ jɛ. La mi guic yɛn ɛ la nɛy ti. Ɛ ɣöö nɛnɛ da bi raan mi jiäk col kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiäk ɛlɔ̱ŋ. Mi bi lɔcdu jiath kɛ jɛ ɛlɔ̱ŋ ji̱ ram. La kɔaŋ jakä nu lɛn. Mi ji̱ mathun lɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ kiɛ ciɛ la nhɔk ni dhɔl bär ɛlɔ̱ŋ. Lɛ la pek kä dhɔl kɔn. Kapɛ rɔ̱dun cuɔ̱ŋ yɛn gua̱a̱r la wä ka ta̱ rac. Kapɛ rɔ̱dun cuɔ̱ŋ yɛn dhɔl la wä ka ta̱ rac. Lialɛ mi math kui̱dan kɛ kɔn nöŋ kɔn kɛ yio̱w. Cikɛ nöŋ ni kɔn yio̱w. Ni mi ku kɔn cieŋ kä Gambɛl. Cia mi nɛn bi gua̱a̱r bär bikɛ ben kä nu lɛn bikɛ ben math bikɛ jäny kɛ tha̱a̱ŋ ŋuan. Dakɛ lɔŋ. It's very rare. Cia mi nɛn ɛn ɣöö nɛn ɛ tëëkɛ dhɔl bär ti bi ben bikɛ ben math kä nu lɛn ɛlɔ̱ŋ bikɛ jäny thi̱n. Bikɛ jiɛn mi ci ɣöö cal mi ran ɛ määtdɛ kiɛ nɛy da̱r ɣɔn nɛy diɔ̱k bikɛ ben bikɛ loc jɔk. Thilɛ jɛ. Cäŋ ci lɛp kɛ kɛ lɛp di̱t ni jɛn kä Gambɛl thilɛ bar dee ben bɛ ben math thi̱n bɛ jäny thi̱n. Mi cakɛ dho̱k nuɔrɛ. Mɛ gui yɛn bɛr kɛl kɛl a bä ki Ethiopia hotel ɣöö gui cɛn ɛ duŋ buny. Kä tëëkɛ access code dee gaŋ tëëkɛ kal kui̱ ŋuä. Kɛn di yɛt rɔ tuɔɔk. Kɛ ɣöö nɔmɔ wi̱i̱ ɣɛŋ nɔɔrɛ riɛt ɛmɛ ɣöö nɛnɛ Atarac ɛmɔ la yɛn ɣä thi̱n ɔ. Bi wi̱i̱du bɛ duɔth kä Atarac ba puɔ̱nydu ba nöŋ ni wä lɛn. Period. Bɛ thil lat ni jɛ gua̱a̱r ɛlɔ̱ŋ kɛ dɔ̱ŋ ti yɛn go̱o̱rkun guɔ dhɔl ni ti bär. Mi jɔɔc ɛn ni bi guɔ̱ɔ̱r kɔaŋ ɛlɔ̱ŋ. Ŋɛn jɛ bin nyam ma bi ni nöŋ ni wi̱i̱du. So kɔaŋ ku cal lɔ liŋ ni ni cɛ wä kä 75.7 math cɛ lɛ wä raar ɛlɔ̱ŋ. So lɛl jɔɔn bia math rɛy nu lɛn. So Atarac mɔ lɛl jɛ päl. Rɛw dɛ nyɔk wä ko̱r la dɛr kɛ dup di ŋuan. Economically ŋuan duɔp da̱ŋ. So wä no̱ŋ yɛn kɛ yio̱w jɛ kɛn gɛp bä. Wanɛ jɛ kɔn nɛ bia math kɛ nu lɛn. So carɛ ran ciɛ go̱r bɛ wä li̱w kɛ kui̱ kɔaŋ ba lat ŋak cɛ wä li̱w kɛ Atarac a liac jiɛk nɔ. Wanɛ wä ŋak ca lat cɛ wä li̱w ko̱r ki cɛ wä li̱w guamɛn nɛ. Wä lat kɛ wi̱i̱ li̱w kɛ kɔaŋ. Ciɛ liam mi ti ku sɛn mɛk. So ni jɛn ciɛ story mi gɔaa. So palɛ Atarac ni palɛ gua̱th guic yɛn nɛnɛ mi dee raan li̱w thi̱n kɛ kui̱ kɔaŋ. Raan a go̱r nɛnɛ bɛ avoid math. Mɛni mi ci kɔn ŋa̱th gua̱n nɛnɛ ci mal cɛ ben. Kɔ mal mi cɛ ben lar a lat a kärɔ kä Gambɛl. So lɛ zi kɔn go̱r kɔn mal thɛrɛ mi lo̱k mal. Bɛrɛ kɔn ca pɛl kɛ mal kä ba kɔn näk ɛ wi̱dan a kut ɛ ji̱na. Wi̱dan a te ji̱na. So yɛn gaat ma diaal ti la wä ka Atarac. No way bä ciötdu cɔl, no way bä ilɛ la rot inɛ mɛnɛ. Ɔnɔ ko̱n nɛ bi Atarac bi päl. Min dɔ̱ŋ kɔn diaal te kɔn kɛ mɛn bär. Ci yɛn dhɔl diaal te Gambɛl te ram dee leny kɛ mɛn bär. Kɔn nɛ mak te kɛ mɛn di kɛ bär. Thilɛ jɛ. Thil ram dee leny bä kɛ communication ɛ kɛ kɛ. Ki nhök nhɔk kɛ nhɔk, nhök nhɔk kɛnɛ kɛ jɛ. Ki relationship ɛ te nɛ thin kɔn kɛ. But ɣöö nɛnɛ mi ci duɔ̱ɔ̱r thuk duëli. A cɛ wä kä ɣöö nɛnɛ family. A raan dhɔr in la ŋäc. Ci ɣöö nɛnɛ ti cop diɔ̱k. Ti jɔc kä ɣöö nɛnɛ naŋ kɛn ruanyni gan man raar. Kɛ ko̱r i̱ tuɔk ɣöö min ŋa̱k ŋa̱k tëë thi̱n, ŋa̱k tëë thi̱n. Yɛn dhɔl tɔ̱ ci ciötkun cikɛ ben kä. Kä ci kɛn bä kä Nuäärɛ. Bä kɛn kä kɛn puɔ̱ny in kɛn dhɔl bär puɔ̱ny in. Ɛŋu gɔny yɛn gat man kun kɛ jam? Ɛŋu bi jek thi̱n ɔ gɔny raan kɔn nɛnɛ mädu bar? Ɛŋu bi jek thi̱n ɔ nɛnɛ thop information ku mɛrɛ janu ku kämi kɛ ram mi dɔŋ näŋ ni ji̱. Ram näŋ ni dämuɔr nyɔk kämi mɛrɛ janu ku. Bɛ min thilɛ. Bä min. Ram näk ji̱. Idɛ rasin mɛrɛ jɛ idɛ thilɛ. Why? So kono ko pay ciötkun jek mindan bä yɛ inbox ko wände moc cɛ na cu nhɔkä yɛ yɛn gal mar. So ca lan yɛ kɛ wärɛ balta. So tekɛ kɛ tekɛ na proof ni tangible. Cia text kɛ mɛ text message ni kun ca kɛ jɛ kɛ. But cɛn kan a go̱r bɛ expose, kan a go̱r bɛ ŋu ko ŋur dee yɛn tekɛ riɛk kɛ community dan, but bɛ luäk in person. Lat ni jɛ ko yɛ way yɔrɛ kɛ bi ŋa̱c nɛ nɛ mɛn ci tuɔk jɛ nɛ kä bä kɛ jɛ kɛ ji̱ message ni kun yɛn jɛ. Wanɛ jɛ ko bia run luäk. Duɔr mi lɛ di kɛ piny kɛ lɛ ni jɛ doru. Doru nuɔr mi di̱i̱t mɛ la ja ciɛnɛ. La mɛ lɛ di kɛ piny la ŋuaŋ bɛ bä raar. Kɔ mi kɔk ni dor di̱i̱t mɛ kɛ kui̱du kä ruaadu kɔn nɛnɛ dɔ̱ŋ bi pac ji̱ nhɔk kɛn. Kä ti ŋu kɛ nhɔk kɛn wal ci kɛn nhɔk man na cu kä ŋa̱n kɛn. Ŋu bi kɛn a lel ji̱ mɔ. I rasin hizbi ma ifalik so nde num ta kabro. Tɛlɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱n ram lo̱k doru mi ci doru ci respect. Thil duɔ̱p di respect dɛ. Design na gär yɛl thilɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n at all. Thilɛ jɛ. Ŋäthɛ ni ram lo̱k ji̱ lo̱k ɛmɛ tiw tiw dɛ. That's jɛn principle ɛ. Ci ma ɣöö nɛnɛ i̱ bɛr kärɔ̱diɛn. Cäŋ ji̱ Nuäär mi lo̱k yɛ bä ji̱ lo̱k mɛ tiw tiw dɛ. A jɛn bi kulɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ji̱n duaar. Ko duar bi nyuɔth ɛ duar ko nyuth jɛ ɛn mɛ lɛt ɛ the same things the same way. Jɛn bɛ kulɛ ŋa̱c i̱ duar. Cɛ dɛ ŋa̱c i̱ duar mi ci lucɛ kɛ duɔ̱p ɛ dɔ̱ŋ lɛt ɛ duɔ̱p dɔɔr ɛn mɔ kɛ jɛ. Ram mi näk nath mi ci näk mi ci liɛn nath ki näk nath cɛ ŋi̱ny ni ciɛŋ. Mi la näk ji̱ ni ciaŋ bi biɛt ɛ bɛ kɛn ci näk. Dee ŋa̱cni ɣöö nɛnɛ lia̱a̱ nath thilɛ luɔt kiɛ lia̱a̱ nath gua̱a̱. But mi ci näk bɛ kulɛ gua̱c lia̱a̱ nath kulɛ bɛc. So ko̱n ɔ bi Kuoth ɛ kɛl kɛ yɛ. Ta̱a̱ kɛl kɛ yɛ ni ciaŋ. Ɛn mɛ ji̱ tuɔɔk kɛl bä bä raar jɛn cɛn ŋa̱l a go̱o̱rɛ bä bä raar kɛ mi thil sense. Ku yɛ run kaŋ rɛy nu dan put yɛn baŋ ci bär ben ci mɛŋ ben put yɛn kɛ nɛy ti thil luɔt. Kɛ mi cia thuɔk. So am sɛn la ya kapä. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱ŋ dee jɔɔc kɛ ɣöö nɛnɛ tëëkɛ mi ci tuɔɔk mi cɛ liŋ mi dee biɛt kɛ jɛ. Kä nak kɛ ci ma̱a̱ri cɛ kɛ tuɔɔk. But wanɛ jɛ kɛ ɣöö nɛnɛ bia kapä puɔ̱t cuɔ̱ŋ. Kapä bia ŋuac baŋ. Kaŋni dun kɛ rɔ̱dun kɛ päl. Kɛ ɣöö tëë tha̱a̱ŋ nath ci jɛ kɛ dee kaŋ kɛ na bi kɛn kac kac. Bi raan kuak ɛ ba̱ny piny, bi raan dhɔr ɛ ba̱ny piny, bi ben bi raan ɣɔc cuɛɛr nyɔk jiɛn ba dhor, ba dhor töl, ba kuak kun naŋ. Kɛ ɣöö nɛnɛ go̱r kɛ nɔ nɛnɛ bi kɛ ɣöö tëë nɛ ci lɛ la business, you know. So mi ciec ɛn ɛmɔ, canɛ jɛ go̱r nɛnɛ ban rɔɔdan rialikä kä banɛ kɛ päl kɛn ti jɛ tɔ̱tɔ̱. Bi Kuoth ɛ kɛl kɛ yɛ. Nhɔakä yɛ lɔŋ. Lɔŋ lɔŋ kɛ lɔcdɛ kɛɛliw. Nhɔakä yɛ kɛ lɔcdɛ kɛɛliw bä cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ yɛ ni ciaŋ wäär kɛn cäŋ dɛr. As long mɛn mi ci kɛn ɛ go̱o̱r ɛ gua̱a̱r nɛnɛ bi kɛn näkdan kiɛ näk Nuääri bi kɛn ɛ päl. Mi kɛn kɛ näkdan päl, mi luaŋ ɛ län ba lat bi raan ku lo̱ŋ ni wä gaŋ rɔɔdɛ. But instead of bi kɛn gaŋ rɔ, kɔn gaŋ rɔ kɛ, bi kɛn gaŋ ni rɔɔdan, bi kɛn gaŋ ni rɔɔdiɛn kɛ kɔn. That's the